Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Foicá lager né? Duniya yíanot solibólla foicá bicí zorurot. Foicá zorurot hísafe hol diyóre foicá keéngorí hamaibá, cis yíanoré saá foré. Tóile bekkúne báfi só, bosór aiccé dé 2025 ibá lóti tokoriban 5 bosór ibá. Añára zeddúr buzí sinti farir, 5 bosór ibá bicí foicár bosór, añárar decór bosór. Toóu onora ze ziyót asó, uggúa cis asé, cryptocurrency hoiyóre uggúa cis asé. Eçé maincé gunáriyo hár, lafó bicí ór. Toóu hom táite, óssa táite, endila hodún kiccú kiccú, 150 tiyar, 100 dholaror, 200 dholaror, 500 dholaror, héndila zodi coin wagaira kini rakó dóile, tóile cis hín hamot gúlibo. Eddin híne tuáñre 10,000 dholar, 20,000 dholar hoiyóre tíaibó. Hínor bútore ar hodún cis asé, not buli hoi ziínor. Ebbar arang diba, 5 bosór fán coin luwat táiba. 3,000, 5,000, 10,000, 7,000. Ze zendila kine eriya, market ibá táiyo, aiyóre kiccú foicá gorí hamo. Kiccú foicá gorí hamo, market ibá táiyo. Yián bála de. Duk goitté goitté sam zaibógoi. Honó mikká 10 tiya modot goríbolló tuáñr dile bordac nogoríbo. Assalamu alaikum.